Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, uas nej cov ho nyiam txog kev ua animation tsis hais yuav ua neej neeg lossis tias ua dab neeg yom, lossis tias ua movie yom, sib ntaus tej, lossis tias ua txog Hmoob lub neej yom, los ntau yam nyob ntawm uas yus lub tswv yim xwb yom. Ces hnub no kuv yuav los share technique ntawm lub Hmoob lub tsev yom. Kuv yuav los qhia txog tias Hmoob lub tsev no es yuav muaj oos pab koj dab tsi nyob rau hauv yom. Es peb yuav los muab cab cov niag khoom ntawd rau hauv yom, kom thaum peb los mus ua animation es peb thiaj li tsis muaj teeb meem txog rau qhov ntawd, peb thiaj li tsis tau mus muab ntau ntau yam coj los mus ua kom peb xob xiam sij hawm ne yom. Es ua li uas lwm haiv neeg ne yom, lawv yuav tsum tau xav lub tswv yim no ua ntej yom, tias peb lub tsev no peb yuav muaj dab tsi nyob rau hauv, peb yuav tsum npaj ua kom tiav kiag tib zaug xwb ces thaum peb muab los mus siv lawm yom, ces nws thiaj li uas yooj yim rau peb thiab qhov uas ib qho yom, peb thiaj li tsis tau siv sij hawm ntau ntau rov qab los mus ua dua yom. Xws li tias nyob rau hauv Hmoob lub tsev yom, lub tsev Hmoob tiag tiag yom, nws yuav muaj xws li hais tias muaj qhov cub, muaj txee, muaj yom, xwm kab, muaj thaj neeb, muaj txaj pw ib puas tsav yam yom, muaj riam muaj txua yom, pawg pes lug yom, kawm tej ntawd los yeej tso nyob ua ke hauv xwb yom, vim tias Hmoob ces nws ces ua looj kiag xwb yom, nws tsis muaj ntau chav li uas lwm haiv neeg li yom, thiab tsuas muaj txaj kiag xwb yom. Qhov no yom, ces lub tsev no kuv yeej uas design lossis kuv tau muab tej khoom ntawd coj los group ua ke, ntsawm ua ke nyob rau lub tsev no tag lawm yom. Ces thaum peb los mus siv ces peb cia tsawv los mus xwb ces nws yeej muaj txaj muaj qhov cub rooj tog, phaj tsum noj mov tej ntawd nyob rau no peb, yog thaum peb tsis xav kom pom qhov ntawd ces peb muab hais xwb yom. Yog tias peb xav tsho no ces peb mam li muab tsho los rau xwb yom. Ces nws yog ib qho uas peb ua tau ceev thiab ua tau nrawm xws li tias peb ua ib txoj txog ib txoj uas dab neeg lossis ib txoj movie dab tsi los kav liam, thaum peb nyob rau lub tsev no yom, ces peb rub kiag lub tsev los xwb yom, ces peb rub kiag cov neeg los tso rau xwb ces tej niag oos pab koj lossis tias ub pab koj tej niag khoom siv ib puas tsav yam nws yeej nyob nrog lub tsev tag lawm ces peb tsis tau mus tsawv qhov no los mus tso rau tso rau na yom. Ces nws yog ib qho yooj yim rau peb yom, xws li tias lub ntawm no no ces kuv yeej ua design los mus yom, nws muaj ib puas tsav yam nyob rau hauv yom. Xws li tias nws kuv tsis muaj txhua txhua thiab los tiam sis mas nws kuv muaj ib nrab lawm yom, xws li tias cov uas peb Hmoob muaj xwb yom. Tso rau no lawm xws li tias kuv yuav coj peb mus saib ke yom. Kuv muab lub ru saum no tshem rau yom. Ntej tshaj plaws ces peb los mus muab ua tshem rau, muab nws hais yom, li no yom, muab nws hais li no. Ces nyob rau hauv no yom, nyob rau hauv no nws yuav muaj dab tsi yom? Hauv no nws yeej muaj xws li tias muaj phom yom, muaj phom, muaj txuas, muaj xwm kab, muaj thaj neeb, muaj yom txee yom, phaj tsum, vab vab yom, kawm, qhov cub yom, rooj tog, txaj pw yom, ib puas tsav yam nyob rau hauv no yom. No mas nws ua me me xwb yom, tiam sis kuv xav tias peb design los mus ua video dab neeg tej xwb ces kuv xav tias thaj tsam no xwb yeej siv tau thiab yom. Ces xws li thaum peb rub los tso rau no yom, ces nws yeej ua muaj tej no tag lawm ces peb rub tus neeg los rau xwb ces saib peb yuav los mus ua tus neeg li cas zaum li cas ces peb tso rau xwb. Hauv tej no los nws yeej muaj phaj tsum tej ntawd tib si thiab yom, phaj tsum noj mov tib si thiab, tiam sis kuv muab hais xwb yom, no ne yom, lub phaj tsum no tiam sis thaum peb no ces peb tsis pub pom yom, ces peb muab hais no kom nws pawv yom. Ok, ces xws li tias qhov cub no los nws yeej muaj hlua taws yom, li ua cov video kuv twb qhia ua ntej ntawd lawm yom, tias peb ua tau ua cov hlua taws los sis ntawd yom. Ces ib no ces kuv muab cov ntawd coj los luam coj los mus nkag rau lub tsev no yom, txhawm rau qhov uas nws yooj yim rau peb thiab no yom. Qhov no yom, nws yeej muaj qeej ib puas tsav yam yom, xws li tias cov peb Hmoob uas peb siv no yom, peb muaj xwb yom. Nws kuj tsis muaj txhua txhua yam thiab yom, tiam sis nws muaj qee yam no yom. No yom, ces nws yeej muaj hlua taws tej ntawd yom, ces thaum uas peb tso yom, peb sim tso yom, ces nws yuav ciaj cov nplaim taws hauv tuaj lawm no yom. Ok, nws zoo no lawm yom. Ces nws yuav tsis nyuaj rau peb yom. Yog tias siv ntawd peb muaj lub tsev xwb yom, es peb yuav mus, thaum peb los ua na yom, es peb mam li los mus tsawv, xws li tias lub qhov rooj no, lossis tias tej no peb mam li mus tsawv ib yam zuj zus no mas nws ntau yom. Nws yuav muaj txaj pw, muaj tej no yom, muaj thaj neeb xwm kab, riam txuas, phom hneev, lauj kaub, kawm vab vab no yom, phaj tsum qeej, tog qhov cub no yom. Ces yog peb siv sij hawm los mus ua ces ntshe twb yuav ntau ib xuab moos tej thiab yom. Yog tias peb yuav coj los cav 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 no no yom, ces twb tag sij hawm ntau lawm yom. Ces qhov no ces peb ua kom nws tiav ib zaug li no ces peb coj los muab nws save cia xwb, ces thaum peb yuav siv ces peb tsawv kiag los siv xwb yom, ces nws yooj yim rau peb yom. Xws li tias kuv muab lub uas kuv save cia yom, ok. Lub no yom, rub pub los rau qhov no yom. Rub los no yom. Tiam sis nws nyob ze uas rau lub nram no ces kuv ib nyuag muab thawb pem toj zog yom. Ces thaum peb tso no yom, no ces nws txav yom, vim tias tab nws tsis nyob frame ib yom, tiam sis tsuas cas peb tos no ces peb click qhuam, peb los rau qhov remove no xwb yom, ces nws remove animation rau peb lawm, tsuas cas yom. Ok, no xwb ces laib lawm yom, ces lub ntawm no ces tsis muaj lub rub lawm yom, kuv muab hais lawm xwb yom, puas yog? Ces tam sim no peb click qhov no yom, click qhov no peb rov qab los mus saib rau qhov no, yog qhov no ne yom, yog ntawm qhov no yom, peb qhib no xwb ces nws rov qab los no xwb yom. Tsev no mas nws kuj tsis zoo nkauj ua cas tiam sis mas nws muaj cov oo pab koj hauv qhov no sis tias txhua rau peb yom. Yog thaum peb xaiv qhov ntawd xwb ces peb muab rub ces nws txav no na yom, txav no. Tiam sis peb control Z yom, control Z, peb yuav tsum tau xaiv kom tag nrho lub tsev yom. Peb muab no yom, peb no pub no yom, peb xaiv no ces peb mam li xaiv kom lub tsev no peb mam txav mus ces nws mus tag nrho pawg ntawd lawm no yom. Yog tias peb xaiv ib yam twg xwb no ces peb los taum qhov no, peb los taum rau yam peb muab txav tawm no yom, ces peb nias tus W ces peb txav ces nws txav thiab qhov no yom, peb xav maj los mus edit tau ib puas tsav yam nyob rau hauv cov khoom uas hauv, peb muab delete pov tseg los tau, xws li tias qhov no kuv tsis toob kas kuv taum qhov no kuv muab delete los yeej tau yom. No yom, qhov no yom. Ces nyob rau daim video no ces kuv los mus neb nam txog hais tias peb yuav ua li cas yom, kom peb thiaj li ua tau animation no nrawm thiab ceev, peb thiaj tsis xiam sij hawm ntau no yom, ces peb yuav tsum tau muab cov khoom qee yam uas peb nyiam nyiam ua no yom, peb nyiam nyiam ua tas li no yom, coj los mus ua kom nws tiav tiav nws xam lej hu li os Nplog hais no yom. Ces thaum peb siv ces peb cia tsawv kiag los siv xwb ces qhov no nws kuj yog ib qho pab rau peb tau ntau yom. Ces nyob rau daim video ces kuv los mus qhia me ntsis me ntsis no xwb yom. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim video txuas ntxiv yom.